Cak ëbɛ̈n. Cak ëbɛ̈n. Cak ëbɛ̈n. Cak ëbɛ̈n, luɔi video share. Cak ëbɛ̈n. Cak ëbɛ̈n. Luɔi video share, please. Luɔi video share, dolu kuac. Nyi cak ëbɛ̈n, luɔi video share, please. Luɔi video share, nyi cak ëbɛ̈n. Dolu kuac, luɔi video share, please. Nyi cak. Kudual, dolu kuac, Kudual, my brother. Luɔi video share. Alisa David Kudual. Thon ke wun. Ye Biöör Nyi Cak. Biöör Nyi Cak ëbɛ̈n. Mony baai. Yaŋdë. Yeŋa ba yiɛ̈n Madina Anai? Madina Anai, këde Anyɔk bï kol cï kok. Yaŋdë. Luɔi video share, please. Wɔ live të cɔl Pariak. Wɔ live Pariak. Le Biöör ku luel wɔ, wɔ cï raan ben wɔ riɔ̈c. Adït. Cï raan kën dhiëth en. Yaŋdë. Wɔ tɔ̈. Luɔi. Na de ɣël bï wɔ jam ku luel ku wɔ. Luɔi video share, wɔ live panduɔ̈n këdït cɔl dolu kuac. Na nɔŋ këdït cɔl, keep sharing. Kɔc piŋ America. Le ke lɔl ke Biöör Nyi Cak acï ber piŋ. Yaŋdë. Na nɔŋ mony cäŋ töŋ tɔ̈ tï. Le lam apiɛth. Apiɛth. Wën raan jam de rɛm ë cɔl rɛm en. Riɛm. Rɛm en. Rɛm ayen. Rɛm en. Nyɔŋ Mac. Arɛm ke Nyɔŋ Mac we kɔc daai, luɔi video share arëët. Nyi cak ë jäl tuɔl tuɔl jiëc. Dït cɔl Nyi Cak. Nyi Cak. Cak acï thar jamar bɛ̈n we baai. Ɣɔn riɛŋ ɣɔn Nyi Cak. Cak ë Jawel. Luɔi video share, please. Luɔi video share, please. Röt thii. Aa röt thii nɔŋ wïïr ke ke. Peter Teny Kudual. Aa diäär Nyi Cak ke. Acie mɛnh rɔt dhiɛl akamic. Acie mɛi arëët. Aluel Biöör Nyicak ɛn cie mɛi bï rɔt dhiɛl akämic. Ɛn tök mɛi akäm thok, ɛn cie mɛi arëët. Wai live tï cɔl Pariak, don't forget to share the video and follow Mony Tök Wrestling page. Biöör Nyicak wo baai. Gil thɔ̈ɔ̈r. Dït cɔl Makuëi ku Dual. Dan Gäräŋ Akëc ku Dual, my brother. Të thii abï ke tuŋ thɔ̈r shortly. Nyicak ëbɛ̈n. Loi video share. Ye cɔl Ërjök. Caraar wuɔɔr. Caraar wuɔɔr. Kɔn mac. Loi video share. Cak acï thar jam mar ye cɔl yɔl thar. Ayo, cïn raan cï döŋ yɔl thar. Ayo, video share arëët. Nyicak. Dït cɔl Ariik. Ariik. Kek aa yaŋ dït Nyicak. Majöŋ Agäu. Ë Majöŋ Agäu ë baai. Lɔk ë jäl yen ë Malïŋ. Sure, wane. Okay. Jɔŋ raai. Ë live tï cɔl Pariak. Cak ke bɛ̈n ë baai. Peter Teny ku Dual. Jɔŋ Agäu. Dït cɔl Nyicak ke bɛ̈ɛ̈r bɛ̈n dan. Dït cɔl Wën Gäräŋ. Wën Gäräŋ wek kɔc daai. Ë raan thiin cï thukul thaap ku ke bɛ̈n wïric. Ari kawaja ke dɔm cin amuk cin kawai. Nyaŋ ë liep, wek gar aliu. Dït cɔl Wek gar liec mac cin, wek gar acin. Loi video share wek kɔc daai wïr abï la tiak cɔl liec Nyicak, Biöör Nyicak ë bɛ̈n bul thaar. Biöör Nyicak ë baai. Biöör Nyicak ke bul dɔm arëët batal batal. Ye cɔl Peter Deny ku Dual, ye cɔl America. Wai lap ye cɔl Pariak Abiei. Wai video share arëët tamam tamam. Nyan Arumbek Alith ku Dual. Nyan Akuɔl Aguek ku Dual. Keep sharing. Wɔ video share arëët. Biöör Nyicak ke bɛ̈n man thiinë. Ayan Mawun Deŋ ku Dual. Alir Madiŋ Aliɛɛr ku Dual. Majöŋ Agäu ke Kenya. Nyicak wɔ baai. Ɛn, Pacol Manyit. Wa yuɛ̈r ke wa cuɛi kër. Ë mɛnh kënë. Ŋɛk mɛnh kënë ke ka pol. Yur dɛn, yuɛ̈r dɔ̈ɔ̈r. Wek kɔc pan tök. Wek kɔc tɔ̈ piny nɔm. Aiwa. Daai. Wek daai, yïda. Wek kɔc piny ka bɛ̈r. Wek tɔ̈ göl. Diany Makuei, Kuanɔm Deŋ ku Dual. Yen, ë ba daai. Yïda në yïr dɔ̈ɔ̈r. Ke dhil lɛ̈k wek. Yen apuɔth. Ë Nyicak. Jalkë daai nyïïr ke Nyicak, nyïïr ka biɛi. Nyicak. Jɔŋ Batal. Ku lɔ kuany nhial. Yï cɔl Biöör Nyicak. Daniel Riak ku Dual. Loi video share. Don't forget to follow the page. Tiŋ Nyicak. Yöŋ, eh? An tiŋ Nyicak a jɔŋ. Yöŋ kɔɔr ba lɛ̈k kɔc daai. Kɔɔr ba lɛ̈k kɔc daai, kɔc yuɛ̈r ëköölë. Ayï Maruɔ̈k. De Majik. Ku ɣɔc Madë. Ada. Ke ka yuɛ̈r. Yeŋa yï ŋïn ke bï guai? Raan bï guai. Aca jɔ nyi ya mïth ke paan ciɛɛc kën, acak röt guai ka cïn të lui yen. Yen apiɛth, shukran. Këdït cɔl gɔl ka jɔl ku tiit bï ɣet. Dɛ bï gɔl shortly. Gɔl ajɔl bɛ̈n bɔ̈ këdït cɔl gɔl. High Life ku Dual. Kuany Alith Thom ku Dual. Oi, video share arëët. Oi, bï share arëët, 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 arëët. Oi, live të cɔl Paria. Bï cɔl John Kuguei. John Kuguei ku Dual. Peter Yɔm ku Dual. Aiwa. Nɔ luel nɔ wundit. Luel ade. Dual, Dual. Arëët. Cï ruɔn. Dual. Ŋadi ko cien tuɔl të wën gɔl. Gɔl, gɔl abɔ̈. Taŋda. Gɔl abɔ̈. Puɔth, puɔth. Awany Madöl yen ye muɔny gɔl. Gɔl abɔ̈, yen ye muɔny. Oh. Taŋda. Gɔl ë tuɔl ë baai. Dït cɔl gɔl ë bɛ̈n. Ye cɔl Faruk. Many avocado. Gɔl ë tuɔl. Aywa. Bä bä bï nyuɔɔth amba. Dït cɔl Gɔl ëbɛ̈n, lueel ye wun cï gal cï dola. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n luɔi bï rɔt cɛɛr ë. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. Yï moc ade. Gɔl ëbɛ̈n. Wun cï gal cï dolar. Ë Gɔl ke bɛ̈n. Wun cï gal cï dolar. Wun cï gal cï dolar. Ë? Wun cï gal cï dolar ke bɛ̈n. Ë Gɔl. Wun cï gal cï dolar. Ada. Cuai Kër akɔr bï rɔ yï ye ŋa man tɔ̈ tueŋ. Era Madina na. Bï ba Kër. Na bɔl. Ë Gɔl ke jäl atiak. Gɔl ke bɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. Agaŋ Dɛ̈u Tɔŋ Ajïth ku Dual. Dït cɔl Pale. Nyïïr boy. An cï bɛ̈n wär thii. Ye ŋa ca bɛ̈ɛ̈i? Nyuɛth Woŋ ke. Nyuɛth Woŋ. Jɔk Awur ka. Ku Adeŋ dït ku. Jɔk Deŋ. Ada. Wär thii Pale ka bɛ̈n. Ye wun ë yï ŋën manë. Aker wun ku yɔ ala bï la kuɔt ke thok. Ya wala. Aba, thank you. Ee dït cɔl Pale, kë cï bɛ̈n we baai. Pale atɔ̈ cïn jur liu. Anyuɔth ke ken, Anyuɔth Woŋ. Wën Manyaŋ Juk. Aröt thiëëk Pale. Jɔk Awur. Jɔk Awur ke wä näk Agöl Deŋ Mabiɛi. Gɔl ëbɛ̈n. Leŋ Gɔɔi ku Dual, Leŋ Gɔɔi ku Dual. Yïn Agöl man thiin, luɔi bï röt ciëër arëët. Yïn Akɔp Ŋɔ̈ɔ̈r. Cak bɛ̈n lɔ ke nyuc. Okay, luaade. Ca muɔ̈th baba. Jɔŋ Weny jɔ lönh mer. Luɔi ciëër. Yak lueel luɔk. Ca cool ke cuɔɔr wën. Yeŋö yï kɔɔr ba lɛ̈k kɔc daai? Ca ŋö? Yen apiɛth. Cak kɔɔr bï raan bɛ̈i. Ë cak kɔɔp raan bɛ̈ɛ̈i. Elijah Mayuel Maŋäär ku Dual. Tabora Nyaŋ ku Dual. Wek bï rɔt ciëër arëët. Ë cak kɔɔp raan de bɛ̈ɛ̈i ëmënë. Juac Makuëi ku Dual. Ee këdït cɔl, luel ade Mïrïr. Mïrïr thɛɛr. Awec Mabur. Luel ade ka ca yï baai. We yen we kɔc la piɛŋ gäi. Ada. Wan a yïr wa gal. Ku yïdɛn. Alɔc. Alɔc. Kɔɔr bï lɔc ŋa man, tɔ̈ Bol Acol ke yïn bï kɔ̈u lööny. Abu Diŋ atɔ̈. Dääu atɔ̈. Dääu. Manyaŋ Gäi. Ye a yï Majɔk Agäu bɛ̈n döön kï, ku Mabor. Bor Jɔkuëi. Wek kɔc tɔ̈ piny nɔm kɔ̈kë. Acie la yuïr wäär aa rɛɛc, ye yuïr Madina. A yuïr tï, a yuïr wut tï. A yuïr wut. A röt thii ɣɔ̈k cök. A röt thii ɣɔ̈k cök. Ee këdï cɔl Tuɔŋ Nyaŋ. Tuɔŋ Nyaŋ. Tuɔŋ Nyaŋ acie kë tɔ̈ baai ëbɛ̈n tï kurkï. Gɔl ëbɛ̈n. Aywa. Ee yen apiɛth, thank you. Gɔl ëbɛ̈n jɔl dïnde bï tääu. Lëm Akër. Dïn Anai. Lëm Akër ë guër. Lëm Akër. Lëm Akër. Aluel ayuur alɔc man ë Lëm Akër. Yï cɔl Gɔl. Abï rɔt ciëër arëët. Bor ɛn jɔ muɔ̈th arëët. Yïn rɔt bï la tiak man thiinë. Yïn cɔl Gal. Lɔ cïn adun kan bɛ̈n, go cuk buk jäl wan. Lënh Akër ke tɛ̈ɛ̈u diɛɛr. Ajaŋ Mapuɔɔr ke jɔl bɛ̈n ke moc dhaŋ. Ajaŋ Mapuɔɔr abɔ̈k lɔ, abɔ̈k moc dhäŋ ë cök. Ade. Mapuɔɔr alɔ abɔ̈ lëm America. Gɔl. Jɔn dït thɔn akur kuëi ku dual. Thalongo, Thalongo ku dual. Akënydït. Lɔ bï röt ciëër arëët. Kërë muɔny bɛ̈ɛ̈r lɔ bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈r. Bɛ̈ɛ̈i bɛ̈ɛ̈r. Matɔŋ. Dë. Muɔny gɔl. Nhialic ŋɔ̈ŋ ku dual. Philip White dan Garaŋ Majär ku dual. Bï lɔ. Yen apath. Lon Akër Madina na ka tɛ̈u diɛɛr. Në kuɔɔr wadït. Ku yï gal ye dolar. Jɔ diɛɛr ë röt dït. Wun jɔ gal ye dolar. Dolar 65. Aguala. Aguala ke bɛ̈n. Jaŋ Apuɔɔr lɔk abɔ̈ ke moc dhaŋ ë cök. Jɔn Ajaŋ Mabiöör Dual. Ɣɔc Maŋuak. Thɔn Madöl nɔm luɔr rët. Yar Buɔɔr. Lɔ nyan. Ndï cɔl Jula. Adöl ka bɛ̈n. Ɣɔc Manhian. Sina Madaŋ. Këdït cɔl Adöl ke bɛ̈n. Adol ke bɛ̈n Bul Thar. Yan Atim Kudual, SPLM Ajiëŋ. Yï cɔl Ajaŋ Mapuɔ̈r dït ke bɛ̈n alam America. Yï cɔl Awan ë Luɔl. Awan ë Luɔl. Awan ë Luɔl ke bɛ̈n ë baai. Yï cɔl Awan ë Luɔl. Jaŋ Luɔl. Dït ë cɔl Awan ë Luɔl. Awan ë Luɔl. Awan ë Luɔl. Jiëny Mapuɔ̈r dït ke bɛ̈n ë baai. Dït cɔl Pariak. Mapuɔ̈r dït. Jaŋ Mapuɔ̈r ke dït cɔl Melek. Melek. Mabur. Ajaŋ Mapuɔ̈r ë baai. Melek ë baai jäl tuɔɔk, mer baai. Ye cɔl Pariak. Melek. Wër nyï cak akɔɔr bï jäl ŋɔ̈ɔ̈r. Jɔn dït Thɔn Akur Kuei Juba Kudual. Jënë Siotha Kudual. Looi bïrë ciëër arëët. Ye këda man, kɔc cuk ka medan, bï medan guaar, acu lë. An Atem Dual. Looi awën. Ku biɔŋ. Keep sharing, keep sharing. Ye cɔl Pariak, Jiëc Mëlë. Jalkï wëric. Ye cɔl Mëlë. Jam Akuɔr. Min alam America. Bor Anɔk. Abur. Bor. Makir Phillips Kudual. Awël Gai, Manyaŋ Kudual. Ë cɔl Mabiöör Jɔk Kudual. Ayaŋ Makɔl Kudual. Ye cɔl Biöŋ ë Naai kën Many Ayɛl. Athiɛɛn. ye cɔl Many Ayiɛl kenë Biöŋ Wënai. Many Ayiɛl kenë Biöŋ Wënai. Gäräŋ, Gäräŋ Tiɛŋ Adhɛŋ. Gäräŋ Tiɛŋ Adhɛŋ ëtɔ̈. Bï ye cɔl Many Ayiɛl kenë Biöŋ Wënai. Wai lap cï cɔl Paria. Luɔi video share. Nyi cak aŋɔ̈r wïïr. Ye nyi cak aŋɔ̈r wïïr. Luɔi video share arëët. Nyi cak aŋɔ̈r wïïr. Nyi cak abï raan. Yöri cak. Yöri cak abï raan. Yöri cak abï raan. Këda kal. Yöri cak abï raan. Yeŋa cïn yïn ŋɔ̈ɔ̈r? Yeŋa? Aŋoot akën bɛ, akɔɔr tuk abac. Aŋoot yïr ë raan yïr. Ŋäär ke yïr apuɔl ë ruɛɛr arëët. Yï cak abï raan. Yïr aŋɔ̈r raan yïr. Ë nyi cak kënë. Yï cak. Ë nyi cak we baai. Bï ye cɔl tuŋ nya, bï UK. Buŋ Deŋ Buk. Alith, bäk wën mony toc, bäk. Yïr ë ŋɔ̈ɔ̈r raan yïr we baai, yï cak ë yïr ŋɔ̈ɔ̈r. Yï raan yïr cɔl ŋa? Yï cak ë bï raan. Yï cak ë bï raan de. Ajöŋ Gäräŋ ku Dual. Amɔɔr Acuɔth ku Dual. Yï cak ë yïr ŋɔ̈ɔ̈r, yïr kɔɔr. Yen ke Makal kënë raan yïr Macieŋ bï teer koor arëët. Makal bɛ̈ɛ̈i. Ë Macieŋ. Makal acï Nyicak bɛ̈ɛ̈i, raan mooi Manir. Nyicak Makal bɛ̈ɛ̈i, jël thɔɔr. Ai, atɔ̈ wei yic. Ë Macieŋ thëtëët koor arëët aba ŋën ë kum ënë. Bï cɔl Diŋ Tito Michael ku Dual. Anyanya wan Manyaŋ ku Dual. Wek bï röt share, my brother. Ë Macieŋ thiin luel acït piɔ̈u jɔŋ riääk aba ŋën. Aluel ayen acït piɔ̈u jɔŋ riääk ënë. Yïn ë ŋa? Hä? Kɔc cäŋ aa kɔc cɔk. Bï cɔl Macieŋ aa kɔc cɔk. Thɔn wut. Macieŋ thiin cït piɔ̈u jɔŋ riääk. Good evening. Good evening. Yen ye ŋa cï we yïn ŋɔ̈ɔ̈r? Ŋɔ̈ɔ̈r Aɣɔc Madol. Ɣɔc Madol. Yï cɔl ŋa rinke? Ee, yen apath. Gen Arɔŋ Gak ku Dual. Agut Diŋ kënë wek kɔc daai yen ke Mïrir thɛɛr cɔl Agut Diŋ. Mïrir thɛɛr Nyicak. Yïn ke liwa. Ayen apath. Ayen apath. Jaka juɛl looi, jaka juɛl looi ba yïr dac aŋɔ̈r. Ɣɔc Madol. En ke raan ë yïr. Apath, apath. Ayen apath, shukran. Awok ayök. Kɔc ë yök abï yök. Apath, apath. Ayen apath. Ŋɔŋ awër. Ku Dual. Dual. Gël thɔɔr. Ai ke raan ajɔl bɛ̈ɛ̈i man ë raan koor arëët. Ca muɔ̈ɔ̈th dhiɔ̈k kɔc daai. Yïn ë ŋɔ̈ɔ̈r Aɣɔc Madol. Ɣɔc Madol ke ken we baai Macieŋ bï teet kuur arëët. Ɣɔc Madol. Ɣɔc Madol. Ajɔlkï dhuk. Jɔlkï raan wan. Ɣɔc Madol. En ke raan yïn. Acɔl Ɣɔc Madol. Cäŋ akɔc cɔk. Ɣɔc Madol. Gɔl abï raan juël thɔɔr. Gɔl adäŋ ajɔl bul jäl bï diëër awa. An mooi Manir. Gɔl abï raan. Luɔi video share. Monica Anyier ku Dual. Ee Biöör Nyicak kënë këdït ë cɔl wun cï gal cï dollar. Gɔl adoran. Gɔl adoran. Yeŋa bï? Gɔl kënë. Awɔ ciɛɛr. Awɔ ciɛɛr. Awɔ ciɛɛr kënë Aɣɔc Madol. Akɔc ɣööc ëbɛ̈n. Ayen apath. Ajal diɛɛr cuk yic. Yen cök we riɔ̈u yuiir. Ai. Ë cuɛi kek apuɔl rɔt. Cuɛi kek apuɔl rɔt ëmënë. Ai, bï jal ba lɔ tëde. Awai Madul kën awai ciɛɛr. Ë raan dï kërë muɔny bɛ̈r pei many abuɔl. Ayen apuɔth, jɔl dhuk tï bä la diɛɛr. Logula. Dït ë cɔl gɔl wun cï gal ye dollar ke bï ɣɔc ciɛɛr. Yen ke wën raan nɔŋ yuiir. Yen ke wën raan nɔŋ yuiir kënë. Ë duɔ̈ɔ̈r paria. Akɔm wun de luel ka tök ë lëu. Anɔŋ tim tök ben ka bï lɔ ba jai. Wun a wal. Wun a kɔm wun, wun a. Wun a kɔm wun. Oi kɔm. Awai ciɛɛr. Awai ciɛɛr kën awai Madul. Go ya cï piu yi joti. Oi kɔm. Awai ciɛɛr. Awai ciɛɛr. Awai ciɛɛr kën awai Madul. Akɔc ë ɣööc kedhia. Ë bɛ̈n awan ë luɔl. Ë bɛ̈n pan në den dï ë cɔl awan ë luɔl. Akuɛn nhärken ë cɔl awan ë luɔl. Yurë ŋɔ̈ɔ̈r kɔ̈k, yurë jɔl atiak ëmënë. Ë geu ke rip. Adil ke nhïm thïn. Ha? Ai, cɔl awai ciɛɛr. Awai ciɛɛr kën awai Madul. Gɔl kën ke dït ë cɔl Nyicak. Awai ciɛɛr ka awai Madul. Awai ciɛɛr ka awai Madul. Amuɔ̈th dhiau wek kɔc daai. Ake diɛl nhïm thïn. Awai ciɛɛr ka awai Madul. Tak röt piny, tak röt piny, tak, tak röt jɔt, tak röt jɔt, tak röt piny. Thɔ̈r arëët. Dï cɔl awai kɔm kën awai Madul. Wek bï ciɛɛr arëët. Të tiɛɛc cïn video la lui. Wai kɔm ka wai Madul. Wai kɔm ka wai Madul. Wai kɔm, abar, abar, bar, acie kɔc ye diäk. Bar, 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 bar. Kɔc cie lɔ tënë. Wai kɔm. Yen ke medan kënë këdït ë cɔl ke wok akum, yen ke referee. Dït ë cɔl Ɣɔc Madöl. Ɣɔc Madöl ajït piny alueel acïn raan kat ëmënë. Lueel wɔ cïn kɔc kat ëmënë. Yen bï karɛc piɛth ë kuɔc la juëc. Ya thɔ̈r arëët. Kɔm Jɔl ke Makal. Nyicak ë gɔl. Ba jäl cuɔr ale dɔm kër ke ba jäl cuɔr. Kɔm ka wany madë. Ye cɔl James Dau Tɔŋ Manyɔŋ Gai ku Dual. Wany gɔl ëbɛ̈n. Akɔm, Akɔm, Akɔm ëbɛ̈n yen ke muɔny gɔl. Macäŋ ë muɔny cak. Gël thɔɔr. Ɣɔny bɛ̈ɛ̈r mooi ë minit ye cɔl Bubɛth. Ala tiak. Ɣɔny Madöl kën aa ɣɔc ciɛɛr. Ɣɔny Madöl kën Macäŋ thëtëët ë muɔny cak. Ke diɛl nïn thïn gëm apiɔ̈k. Looi acïth piɔ̈u yiic. Aa röt dïïr, aa kɔc ë thiëk thɛɛr. Nyicak ë gɔl. Aa röt dïïr, aa tïït röt. Athɔ̈r arëët. Kek aa tïït röt acïn raan man yör ŋɛk. Many Majök Dual wek video share. Wai live të cɔl Pariak Nyicak kënë gɔl ka thäär manë. Ɣɔc ciɛɛr ka ɣɔc Madöl. Ke töŋde ku töŋde. Kuɔny. Anhiaar, diɛɛr rït. Ya, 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 gam. Ya ba gën ma. Ni da biɛc ke diäk akër dɔm. Aluak abiɛc ke diäk wo kër ja. Thäär arëët. Monydït ke monydït. Monydït ke monydït. Hey. Raan dɔm cin. Hey. Hey, lɔ. Athel. Athel. Hey, ye kuɛny cök. Gël thɔɔr. Ler muɔny bɛ̈i lil. Ɣɔc Madöl ca ɣɔc ciɛɛr duɔ̈r guai. Ɣɔc Madöl ca ɣɔc ciɛɛr acï duɔ̈r dɔm cök. Diöör nyï cak jɔ bul diëër arëër raanden ë ca tɛ̈m tääu. Ɣɔc Madöl. Ajït piny. Ɣɔc Madöl ajït piny, alueel muɔny yöŋ de yïn karë. Alueel kɔc acï kat, kɔc atɔ̈. Athär arëët. Macäŋ Thitet acop raandït. Cop raandït. Ka ŋa rac? Amonydït cï piɔ̈u ɣäk, akën bɛ yuiir run ke rou. Thär arëët. Kek aa kɔc yuiir, kek aa main actors. Lɔ ke döŋ ëtök. Kɔc ke cï röt taai ca yuɛ̈r. Athär arëët. Ageu. Ageu, geu Nyarɔc. Anyarɔc. Akuɔc. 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 Kɔc yuiir Akuɔc ya ɣɔc kɔm ka ɣɔc ciɛɛr. Ya kɔc ke ŋɔ̈ɔ̈r ke yuiir, ku kek aa kɔc ke yuiir. Samuel Mamer ku Dual. Ayɛ̈ŋ dït Bol ku Dual. Ɣɔc Madöl ë yuiir arëët. Kɔc yuiir Akuɔc kɔɔr daai. Yaŋ Maköl ku Dual. Rip acɔl kɔc, aköl anäk kɔc. Ɣɔc Madöl ë thɔ̈ɔ̈r arëët. Bäny Piɔ̈ɔ̈c Yor ku Dual. Ɣɔc Madöl ë thɔ̈ɔ̈r arëët Jɔŋ Yɔŋ. Daniel Jɔŋ Yɔŋ Jɔk ku Dual. Nyicak abï raan dɛ̈. Gɔl adu raan dɛ̈ ya. Yuïr ajɔ lɔ röt thiic man röt dït athök. Röt dït aa röt thiic kääk. Cï bï yuïr. Kɔc live paria. Atɔ̈ Makam. Atɔ̈ të cɔl Makam. Jɔŋ Acum ke cï Madina na bɛ̈ɛ̈i. Jɔŋ Acum. Jɔŋ Acum. Ɣɔm lööm awun ë cä raan bɛ̈n. Cï lëu. Dï cɔl Mabutu Malual ku Dual. Ya na nyaak ye rɔt dhuɔ̈k, yɛn ku ye gut raan nɔŋ, wun anɔŋ ka dhit thɔn baai. Ɣɔm lööm awun ë cä raan bɛ̈n. Acï we lëu. Ya na nyaak ye rɔt dhuɔ̈k, kɔc bï ye gut raan nɔŋ. Ye cɔl gɔl ë Jɔŋ Acum acï bɛ̈ɛ̈i ku Nyicak ajɔl tiit ye ŋa bï bɛ̈ɛ̈i. Woi live të cɔl Pariak. Woi tɔ̈ Pariak, Pariak. Wek bï röt share, please. Cak kuɔ̈i ŋa kë jɔl kë door manë. Raan gäu të wën yɔl looi. Raan abɔ̈. Ye ŋa ca bɛ̈ɛ̈i? Ca wun abɔ̈. Jɔŋ Acum. Jɔŋ Acum. Raan puɔth. Gäu, gäu, cï piny yen. Kɔc abɔ̈. Bï kɔc. Ca wun acï piny yen kɔc, bï kɔc agäu, ca wun abɛ̈n. Yï cak abï raan ë jäl kuc ë ŋa ke bï. Yï cak a raan bɛ̈ɛ̈i, Juël Thɔɔr. Yï cak ë raan bɛ̈ɛ̈i. Agudiŋ. Bara ye ŋa ke cï bɛ̈ɛ̈i? Majöŋ Agäu acï Nyicak bɛ̈ɛ̈i. Raan mooi ë Meniir. Jöŋ Agäu. Yïn raan kum nyin alïïkde. Jöŋ Agäu acï Nyicak bɛ̈ɛ̈i. Nyicak ë Majöŋ Agäu bɛ̈ɛ̈i. Jöŋ Agäu. Jöŋ Agäu jɔ Nyicak door. Ee ka mal thïn. Tharuk ë jal lony, en ee tharuk ke thɔn dït Nyicak ë jal lony. Yen ee ŋa? En ke Majöŋ Agäu. Jöŋ Agäu, cɔl ŋa wɛ̈ɛ̈r ke? Cɔl ŋa wɛ̈ɛ̈r ke? Cɔl ŋa wɛ̈ɛ̈r? Cɔl ŋa wɛ̈ɛ̈r ke? Wɛ̈ɛ̈r ke? Ma Mor. Mor yen Jɔŋ Acum. Jɔŋ Acum wën Majöŋ Agäu. Yï rɔt dhiëc ke Nil Nil. Yï rɔt dhiëc 0-0. Majöŋ Agäu. Majöŋ Agäu. Jöŋ Agäu kenë Jɔŋ Acum. Ma Mor kenë Tawuna. Ma Mor. Jɔŋ Acum ku Ma Mor. Jɔŋ Acum muɔny gɔl. Jɔŋ Agäu muɔny cak ala tiak. Ke diɛl nhïïm thïn, na röt thii cïr guum man ë mac. Ɣɔc live të cɔl Paria. Ɣɔc live ë Makam. Oh, Jɔŋ Acum lo. Jɔŋ Acum lo. Jɔŋ Acum lo. Ayuɛ̈r. Ayuɛ̈r. Jɔŋ. Ayuɛ̈r. Yen amur tɔ bï jäl. Abï geu abï jäl lueel. Abï geu abï lueel määth cïn awɔɔr akäk piny. Kë kɔ̈k ŋadï akɛ̈r. Nyicak. Wa wun thii raan kë lëlëc thïn. An jam dɛ, na cï ke yök thii raan në cï ka luny piny, yen ke la wun. Jɔŋ Acum aluɔi cï baai wën baai. Jɔŋ Acum ë guai. Jɔŋ Acum ë rul cï guai. Jɔŋ Acum ë luɔi cï guai we baai. Jɔŋ Acum yen ke ka lɔ piny, jɔl Majöŋ Agäu bɛ lɔ piny. So alueel ke wum piɔ̈k yen ë referee, alueel Jɔŋ Acum ë guai. Na yïn yak yurë wan nin këdï cɔl wuɔ̈n Padiëët ku Dual. Deŋ Piɔŋ Nyuɔ̈ɔ̈n ku Dual. Oh, wele. Jɔŋ Agäu alueel acï Jɔŋ Acum guai. Akɔl Agɔk. Lɔnh Nyuur Akɔl Agɔk baai. Kënë piɔl. Lɔnh Nyuur. Akɔl Agɔk. Akɔl Agɔk Lɔnh Nyuur. Kënë piɔl. Lɔnh Nyuur. Lɔnh Nyuur ë cuɛr piny. Kɔc ŋa bï kaŋ nɔm parianë? Yïn Nyiël. Yïn Nyiël. Akɔl Agɔk Lɔnh Nyuur. Cak abï raan dɛ̈. Cak abï raan dɛ̈. Cak abï raan dɛ̈. Cak daai nyïïr wei Jɔŋ Yɔŋ. Ye nyi cak. Yeŋa kënë, yeŋa kë bï? Adoni Nyɔk. Doni Nyɔk. Doni Nyɔk jur. Doni Nyɔk. Jɔl Maruor. Maruor. Maruor ë bɛ̈n. Maruor. Yurë 1-0 in favor of Nyicak. Nyicak ë raan lony. Nyicak ë lony. Nyicak ë raan lony. Bar, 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 bar. Bar, yen ye ŋa kënë? Don Thii cam awärɛc kedhia. Maruor Don Thii. Yen ke duɔ̈n thiik në Maruɔ̈r. Maruɔ̈r. Ke mɔny cak yen ke Maruɔ̈r. Ë cak raan bɛ̈i gɔl ke jɔl tiit. Gɔl a raan bɛ̈i. Gɔl a raan bɛ̈i. Yurë 1-0 in favor of Nyichak. Jɔŋ Agau, Jɔŋ Acum Guai. Gala ca juk bɛ̈i. Ye ŋa mɛn, ya juk ŋa? Juk Dot. Eh? Juk Mabur juk kuei. Juk Mabur. Jaru nyaai wek. Juk Mabur. Juk Ab. Arakat. Mabur juk kuei kën a juk. Ya thɔ̈r batal. Yurë 1-0 in favor of Nyichak community. Mïth athär arëët. Gɔp yïn bɛ lɔ thïn. We ber yï lar thïn wek. We ber yï lar yak jäl kɔ̈ɔ̈c. Ba yo, këdït ë cɔl Akɔl Agɔk ë ŋadï. Akɔl Agɔk ë mɔny dɛ̈ɛ̈r, raan dɛ̈ɛ̈r. Akɔl Agɔk atuk abac, acïn raan wiɛr kënë yen, lakin atuk. Ɣɔm lööm ë wun ë ɣɔɔc ë raan bɛ̈n. Cï we lëu. Ka na nyaak ye raan, ye kut raan nɔŋ ë. Wut anɔŋ ka dït thɔn baai. Dït ë cɔl Ajök ënë Mabur Jukuei. Kɔc live dït ë cɔl Paria Makam. Dït ë cɔl Geu Mapiɔ̈k ke referee. Ɣɔm lööm ë wun ë ɣɔɔc ë raan bɛ̈n. Ku walou, ma nyaak. Hä? Mabur ëbɛ̈n. Nyaak rut. Koru ja nyaai. Thök piny. Jälkë ya yuɛ̈r tɛ̈ɛ̈n ai. Dït ë cɔl Nyichak kënë gɔl. Bor Jukuei ka jök. Bor Jukuei ke kën mɛnh Nyichak. Jök ë jäl abɛ̈n. Kɔm looi ma wun wa caran. Aba dhuk thïn. Abɛ dhuk thïn, abɛ la tiak, kërë number 2. Ca jök lo. Oh, akuɔ. Akuɔ. Aŋot, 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 aŋot. Amurut. Aŋot, amurut. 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 Yom ke, yom ke këtï. Kuany amuk. Amurut. Amurut. Röt thii amurut. Aŋot. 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 Wala yïŋö? Wala aŋot. Aŋot Nhialic. Major aŋot. Apiɛth. Apiɛth. Wɔ tɔ̈ wɔ ya wɔ ye tiŋden lɔŋ tim. Lɔŋ tim. Abïk tim yïk awëër röt. Adhuk thïn. Ake ye kuany kë ye cɔl tɔm piny ku dhuk thïn. Ku thii aɣok arëët ë jök ɣok, ku Mabor ɣok. Jök acie raan de guai. Aywa. Jök ë balɔ. Ku thii athär arëët. Akɔc. Akɔc. Röt thii ayïr. Akɔc. Röt thii ayïr. Kek Akɔc ya jök en Mabor. Hä? Ya kuma dï la yï kɔc. Ala moc police. Moc police acï wo yï kuur. Aywa. Jɔŋ abiɔk ei. Kenda. Yï duɔ̈rë. Ka yï ra ya ke ya ke ka yï. Ai ke malë, na dam ke. Ŋɛn akɔr anɛ ba piny, ka ja bol, ka ja ba piny. Ka da jara loya. Raan cï mɔny police cöör kë jɔt tï. Mɔny police guur tuŋ ku cöör. Cï yuu ku yuu yöth. Ler thijini. Amaŋ röt tɛ̈n. Gɔl abï raandï. Thɔn Commission ku Dual. Wek jɔŋ run nya wek a yïr bï riɔ̈ɔ̈k wek kɔc bɛ̈n thïn. Nyaai rut wek a riɔ̈ɔ̈k yïr jälkï. Dar nyaai rut. Yöŋ bï me dani. Lɔr. Jälë. Wël yïr ŋö yïn? Lɔr jälë nyaai. Cɔl ya macda. Cɔl ya macda. Kuc käŋ. Ruru rabac. Gɔl arat bɛ̈i. Wek nyaai ke röt, wek a yïr yɔ̈k wek bɛ la bɛ̈n medan. Gɔl raan bɛ̈i. Ye muɔny gɔl cɔl ŋa? Gɔl raan bɛ̈i, yïr adhiɛc ke 1-0. No, yï police ke ja guai ke kɔɔr bï thany. Aye raandu cɔl ŋa? Ateny Makec. Hä? Ateny Makec. Ateny Makec. Ateny Makec acï bɛ be wun gɔl. Yïn Akau, yïn Akau Ayuel, my brother, yïn cä muɔ̈th arëët. Ateny Makec ke medan nyuɔ̈c yic man acïn raan bɛ̈n. Akec Makec. Wek wet ke ŋadï ka kɔɔr bä röt wek. Wek kɔɔr bï a daai, ka röt bä röt wek. Wek röt thany cuɛi lë ka ben ca la. Bɛ̈ny Makec acï gɔl bɛ̈i. Ka Tec Makec kën we pan Bor bän. Tec Makec ke nyuc medan cï lec man atï raan we bän. Ye cɔl Yaŋ Dhiëu ku Dual. Tec Makec ka jël ka ke looi medanic. Kïn raan bï bɛ̈n acïn raan cï guɔ bɛ̈n baŋ nyi cak. Raan cï guɔ bɛ̈n bï la tiak thïn, Atec Makec ka cï piɔ̈u pol bac medanic. Atec Makec. Atec Makec ë mɛnh gal. Thïn dït acï yïr arëët. Thïn dït acï yïr arëët. Atec Makec ë muɔny gɔl. Wun gɔl kë cɔl en cɔu cɔu tëtï. Cak raan bɛ̈ɛ̈i ye ŋa kënë? Doni Nyɔk. Nyi cak. Ë Makec la dhuk. Doni Nyɔk kënë atɛ̈ny. Atec Makec. Cï bɛ̈n cï pol thuk wën Makec nyit. Ë Makec. Doni dhik na Atec Makec ayɔm ë thiɔ̈k kënë. Dot Maruɔ̈r ka yök na Atec Makec. Aya Atec Makec yen ke bɛ̈i bei. Atec Makec ke dot. Atec Makec kënë Doni Nyɔk Jök. Atec Makec ke dot thii. Maruɔ̈r ke cï ja bɛ̈n ke dot Maruɔ̈r kënë. Ke ka guɔ̈r kënë Atec Makec. Atec Makec. Atec Makec kënë Nyɔk. Ake kuɔth. Maruɔ̈r kënë Atec Makec. Arun dɔm. Thar arëët. Dot acï röör. Dot acï röör. Dot ë lɔ piny. Dot guai. Dot guai. Dot guai. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. Gɔl ëbɛ̈n. 011. 011. Yïn guɔ wä gal gam na acie la duk. Aba ja woi rɔ ba e jala ba. Cie tëëk goi. Oh, la, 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 la. Ɣɔciɛɛr. Ŋa Ɣɔciɛɛr ke raan nhial yuiir kënë. Ɣɔciɛɛr. Raan thiin aca kɔɔr kënë. Ye yïn ë kɔɔr ka, yïn ë kɔɔr raan? An ke kɔɔr raan, ku raan yen ke ŋäth akɔ̈u. Ya wënë. Ee, yen apuɔth. Ë manyin. Alith, Alith, yeŋö nɔn cïn a lɔ bɛ̈n tënë? Alith, Alith, yeŋö nɔn bï yen? Mɔ yïr ayïr buɔt arëët mɔ yïr. Mɔ ye dɛ buɔt yïr ya. Wek jäl kɔc bɛ̈i. 011. Akɔ̈l ka bï wɔ nɔ̈k bï duɔ̈n ë ba daai. Don Thiëc acï ŋɔ̈t ë guai. Don Thiëc acä Ateny Makec acï nyuɔ̈ɔ̈c nɔm. Ateny Makec ë Don Thiëc acï guai. Ai. Yïr ë 1-1. Yïr atɔ̈ ke 1-1. Don Thiëc ë lɔ kɔɔr ba Ateny Makec bï lool ë, go looi ke giɛɛr alɔ bï la nyuɔ̈ɔ̈c nɔm këtï. Ku wɛ̈ɛ̈r Akac ya yïr ë 1-1. Makur Majök, aröt thiëk Guɛlɛi. Ke ka ciɛth medan yic man akɔɔr kɔ̈k bï ke dɔm. Adhiɛl ya bï akɔ̈l agɔk piny nɔm abï ke yök tɛ̈n ke cath. Wɛ̈ɛ̈r Akac ya. Yïr ë thiäŋ arëët wek kɔc daai wedhie akɔ̈l ka jɔ kɔc näär. Ka na lɛ̈k kɔc daai riɔ̈k alɛ̈k akɔ̈l ke ŋuɛny ke gup. Oh, luel. Ɛn kɔc yïr akɔ̈l yïr. Yïr nyadun acï rɔt looi. Kën yï dït pan. Yïr acï organize. Yïr 1-1. Yïr Akac 1-1, wek kɔc wedhie kɔc daai ëbɛ̈n. Gɔl atɔ̈ ke 1, ku Nyicak atɔ̈ ke 1. Raan cɔl Duɔ̈n Marur, wek cä Ateny Makec acï guai. Ye këdhɛ wɔ ye jadid. Awac raan dɔk ë cɔl. Bala yɔal. Raan cɔl Jɔŋ Ajum, wek cï Majök Agäu acï guai. Tɔŋ Gal. Raan cɔl Don Thii, Don Maruɔ̈ɔ̈r, Don Nyɔk, ka cï raan cɔl Ateny Makec acï guai. Tɔŋ Nyicak. Tok tok. Alɔ kɔc tïtï yï duɔ̈n acï rɔt woi. Ler wɔk baŋ tɔ̈ akɔ̈l thïn dï. Ke telephone acï akɔ̈l acï cɔt nɔm këdɔ̈. Ai. Ɣɔm looi mabun wa caran. Na nyak ya. Ja guɔ piŋ ya de Dɔŋ Makuën Atɔŋ, we will be live in Juba after this. Leŋ Aluet wedding. Mony Palek, all families and friends of Palek are highly welcome to Shirkat Skyline. Dunda Mat Cobra, hello my brother. Shukran to Makuën Atɔŋ for that information. Arakun athiu ku dual. Yïr 1-1. Ai raan family Leŋ Aluet, ke wedding akɔɔr ba lui attend, Shirkat ye cɔl Skyline ka bï lɔ thïn. Baden, cï wɔ thok live ë yur kënë. Ye raan nu thïn kɔc thɔ̈ɔ̈r. Jɔŋ Juba, këdï ye cɔl Juba number. Malɔu bɛ̈n ke cï la pok medan dït, malɔn thiin cï guɔ na rim jɔt rɔt arëër, acie guɔ ca naŋ bï nyuc piny, aköl tuuc ayïk bak yic arëër, röt thiaar jɔt. Malɔn cï guɔ pic pic ëbɛ̈n. Guɔ dït man ë raan bï kuɛth bei, ye wun nyin cak bï kɔn luui bei raanden, ka ye wun gɔl bï raande kɔn luɔny bei. Aya tïŋ gal a raanden acï luɔny bei raan ka tï guɔ tëtï. Gɔl raan bei. Gal la Malöŋ Akɔl bɛ̈i wek kɔc. Malöŋ Akɔl acï gal bɛ̈i, raan moc Menir. Mony bɛ̈r moc Menir Bubɛn. Ɔm lo ma wun wa ca. Gaŋ tuŋ. Malöŋ Akɔl ke bɛ̈i. Gaŋ tuŋ. Malöŋ Akɔl ë bɛ̈i. O wëli, ŋa ba wëli. Ye cɔl legend Malöŋ Akɔl Aluth. Rɛ̈ŋ Mayak ku Dual. Malak ta South Sudan ku Dual. Buk ke jal tiit tënë wek kɔc wedhie, buk ke jal tïŋ bï ke cïn bï dɔm de, Malöŋ Akɔl Apal mony cäŋ cï bɛ̈n. Ye cɔl. Ë dääu ke Malöŋ Akɔl. Aluel ye mïrïth thɛɛr nyi jak cɔl dääu en ke yen Malöŋ Akɔl man anyiɛc wedhie wek kɔc daai yur wedhie tɔ̈ piny nɔm tɛ̈n bɛ̈n wek nyi raan cɔl dääu paan nyi cak. Ë mïrïth paan nyi cak wën ke yen Malöŋ Akɔl gaŋ tuŋ. Ke yur piɛth arëët Malöŋ Akɔl ke dääu man thiɔ̈k na bï ke cïn dɔm. Ke we tɔ̈ gaŋ tuŋ. Malöŋ Akɔl ke jëk wok acïn të ye ca piŋ arëët we paan Bor. Malöŋ Akɔl ke yut bï paan gɔl wan. Joseph Felde, it is in Shirkat. Skyline is in Shirkat. You have to check that place out, my brother, if you would like to attend that wedding. Score 1-1, my brother. Yurë 1-1. Gɔl anɔŋ tök, nyi cak tök. Malöŋ Akɔl ke bɛ̈i dï cɔl legend. Malöŋ Akɔl ke yuɛn tueny man thiɔ̈k paan gɔl ke pap rɔm man thiɔ̈k ke dï cɔl. Agut yïn ke Malöŋ Akɔl. Rɛ̈ŋ Mayak. Agut Diŋ kɔc. Agut Diŋ kɔc. An bï ye tï ye jäl kuc Agut Diŋ ka ye. Ye ke bï a yï run thok. Ka ye dääu. Ë dääu ka cu piŋ ëmï. Ya Agut Diŋ. Yur ajël dhiɔpde. Aluɔi Agut Diŋ bï. Ka ye dääu bï jäŋ en. Dääu cï raan karak. Dina nai. Aya Agut Diŋ. Agut Diŋ abï ja Diŋ abï löŋ akɔ̈l. Abï ya ken jam lɔ. Bï këden jam duöny duöny den aya Agut Diŋ bï yen löŋ akɔ̈l. Agut Diŋ kɔn ca piŋ mïri rɔn cï riɛɛr arëët ya yen bï jam riɛɛr pan cak en ka Agut Diŋ kënë. Ayen bï rɔ gur ke Malöŋ Akɔl man. Löŋ Akɔl. Wo bï naŋ kë ba we akë cïn dɔc dɔm man paan Madiŋ Bor. Ke Malöŋ Akɔl kën Agut Diŋ ku ka rɔ bï tiɛŋ wei. Ku köölë. Ku kööl thiɔ̈k man thiɔ̈k cï 2022 ke jäl bɛ dëërë. Abï ke cïn jäl bɛ dɔm nɔŋ en bï cɔk ke jɔ yɔ̈ɔ̈k. Yurë 1-1. Malöŋ Akɔl ke cï gɔl bɛ̈i. Ku cakë jɔl tïc lëŋ abï. My brother, Makuën Atɔŋ acïn raan yï tïŋ gaŋ tuŋ. Man around, no, ni tɔŋ arëët tïŋ tɔ̈ acïn raan. Anyuɔc yïn, yïn dɔm cök, ayï cök adɔm ke. Yï ca ya nïm diaŋ, wac lɔ wac naŋ thaa wan Malöŋ ku ka kïn wën. Abï Agut Diŋ. Agut Diŋ ku dääu. Abɔ̈. Makuën Atɔŋ ka loi akɔ̈l ke man thiɔ̈k ke. Awäu ma ca lony. Yak puɔl. Ke me daar akɔ̈l ba riɔ̈ɔ̈c akɔ̈l. Acïn raan yï tïŋ ke la yulic nɔŋ kamera yï tïŋ ke la yulic. Yak puɔl wä ke. Acïn kamera le ba cath le ba cïn raan tek rït thïn wala diɛ̈. Ka yïn ajël mony Bor tïŋ ke kac. Yak puɔl. Akɔ̈l aloi ka rït yic arëët. Ruthia Ayuɔ̈r atiëp yic man ë cuɛi ka. Many ma jök Dual. Tïŋ ku yï raan kënë tïŋ. Ke Ruthia Ayuɔ̈r man atiëp. James Dheu Tɔŋ ma nyɔk. Yurë gɔl ke cï gau arëët. Samuel Mami. Cï loi ke cï gɔu arëët aman thiɔ̈k ënë akɔ̈l. Yï cɔl jɔc ma kuën ë pan nɔm Madiŋ. Wek kɔc wedhie wek kɔc daai. Kɔc lap cï cɔl Pariam Akam. Yen kë thïn deet yak tïŋ kë. Ke wa guɔm ke wai. Score 1-1. Wara kajia, we yak lec arëët. Holo, wo wun wa caran ba. Agut Diŋ ka cï nyi cak bɛ̈i. A legend thɛɛr. Löŋ Akɔl ja yɔt wei. Ayïn cuk muɔ̈th. Yïr adhuk ciëën, yïr adhuk thɛɛr ɣɔn cie ye thïn we wɛ̈t ke. Këdï cɔl Agudiɛŋ kënë Malöŋ Akɔ̈l, a jat lɔ ka lɔ ka bï gup jat tïŋ, ŋe jat yɔɔr ror, jat ŋe yɔɔr ror. Ŋe ka bï lɔ thïn manë. Gäi ye ŋɔ̈da. Gäi. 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 Malöŋ Akɔ̈l ke raan cɔl Agudiɛŋ, aya yäŋ pɛɛr. Awa, raan ë bɛ̈n ca ya rɛ̈ɛ̈r ënë, yï ca jam wën akuma. Daŋ tuŋ ë jäl abɛ̈n. Daŋ tuŋ ë jäl adhuk ë kɔc daau dhiäk. Dï jai kɔm yɛl, yï tök lɔ thïn. Kɔc daau dhiäk. Daŋ tuŋ ë jäl adhuk. Daŋ tuŋ ka Agudiɛŋ. Jäl adhuk ake ka yör ke Agudiɛŋ piɔ̈u mit akuɔ̈c yɛl. Yï yöök raan. Aya Agudiɛŋ kënë Gaŋ Tuŋ, Malöŋ Akɔ̈l ke piɔ̈u mit akuɔ̈c yɛl. Malöŋ Akɔ̈l. Shukran du Timo ya Yoko, ca lec arëët baba. Ë piath bï naŋ kɔc ye deet yic. Alɛɛc tɔŋ yïn wan mat. Yïn ke Malöŋ. Ayï Malöŋ Akɔ̈l kën këdï cɔl Agudiɛŋ, mïth thɛɛr paan nyic aka dɔ yïr thɛɛr ke Agudiɛŋ dɔ jia yuk raan dï tɔ̈ Madiŋ ke ŋaŋ ku kul thiɔ̈k ŋɛc jal dhuk panden. Ajë yök man thiɔ̈k kënë. Agudiɛŋ ajël tɔ̈ man baŋden nyic cak. Lɔŋ Akɔ̈l ka Agudiɛŋ. Baŋden gɔl. Ke yen muɔny gɔl, ku Agudiɛŋ ke ye muɔny cak tha thok bɛ̈n. Ke ka ram man thiɔ̈k kënë. Agudiɛŋ. Agudiɛŋ. Lɔ, Malok lɔ. Cï Malok ëkööl, yen kɔɔr. An mooi ëmën ye. What a time. Malok na ku Malok ku ke bɛ̈ɛ̈i bei. Ë mɛnh cï cuɛr piny, kën ka Agudiɛŋ ë kil akupia. Ake jai yök kën Gaŋ Tuŋ Malöŋ Akɔ̈l, amïrïr thɛɛr ke paan Jɔŋlei ka jɔ yök. Ë yur piɛth. Ë yur piɛth. Ë yur piɛth. Ë yur piɛth Agudiɛŋ ke Malöŋ Akɔ̈l. Agudiɛŋ. Mɛnh paan Nyicak ku Malöŋ Akɔ̈l, mɛnh paan Gɔl. Këdï ye cɔl cuɛi kër buma ka bere yic paar ye tök rɔt de. Malok dɔm köŋ tök. Kɔɔr Agudiɛŋ thar. Cï lo, ca Agudiɛŋ lo. Ca Agudiɛŋ lo. Anyarɔt. Anyarɔt. Ajali, jali. Nyarɔt. Athär arëët. Anyak röt, jäl këdï. Nyak röt. Diɛŋ Malok. Ca Agudiɛŋ ba lo. Nyarɔt, jälkï. Ca Agudiɛŋ baai. Ca Agudiɛŋ baai. 0 to 1 in favor of Gol. Malöŋ Akɔ̈l ca Agudiɛŋ baai. Malöŋ Akɔ̈l ca Agudiɛŋ baai. Malöŋ Akɔ̈l ca jɔt. Aku di riɛɛr. Raan ë riɛɛr abï. Acɔn dhur dië cuk rɔt lɔ math. Agudiŋ ë raan ë riɛɛr ë guɔ. Agudiŋ. Yurë 3, yurë 2-1 in favor of Gol. Gol alui lead, Malöŋ Akɔ̈l aca Agudiŋ tiɛŋ piny. Kɔc lap de dït cɔl Paria. Wɔ tɔ̈ Makam. Gol lɔ nɔŋ 1. Kën ke dhal lo. Nda ku jɔk aŋö. Gol adhiɛc ke bï raan dɔ. Gol abï gɔ̈k bɛ̈n. Adɔ̈r në ɣɔn jam ɣɔn gɔ̈k Juba, gɔ̈k këdu. Yïr lɔ tueŋ apuɔth, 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 apuɔth. Ŋa man ke ye jɔt? Hä? Ŋa cï nyi cak bɛ̈i? Hä? Go. Yen ma luɛth. Yïn ë ŋa cï bɛ̈n nɔm cak? Wën ë ŋic nɔm lɛ̈ɛ̈r. Aba bɛ rëër në ŋadï. An ë luny jaŋ ɣɔn bɛ̈ny de. An cï malaria dɔm de ŋadï. An cï malaria dɔm. Löŋ aye daam. Ye bɛ jai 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 bɛ daai. Ɣɔm lo ma buno. Akën yït ke bɛ̈i gɔl. Wut anɔŋ ka dhïc de ku thɔn baai. Ye cɔl lɔ Magɔŋ Mayɔm ku dual. Ɣɔm lo ma buno. Caran. Agut tɔ̈ nyuɔ̈n ë Biaar Deŋ Aguek ku Dual. Kɔn dït cɔl Magaŋ de Tɔŋ Ajïth, duɔ̈kkë video share. Akëny dït acï gɔl bɛ̈i. Ye cɔl cï ba yïn Michael. Kën dït acï gɔl bɛ̈i. Wek video share arëët. Ye cɔl Aruu dï Atem Aruu Dual. Wek video share, akëny dït acï gɔl bɛ̈i, yïr 2-1 in favor of Gɔl, Gɔl anɔŋ rou. Yïr ala tueŋ apiɛth. Akëny dït ke medan bɛ yïr. Akëny dït akën lui retired, chiefs. Akëny dït aŋot ke yuɛɛr wɛ̈ɛ̈r kua. Ke kɔc yuiir wän kuɔn ë wai. Akëny dït akën lui retired, my brother. Ai, ke wot arëët. Ajɔl anin alë. Ka gut. Akëny dït. Akëny dït fi medan. Ë mony toc behind the camera. Aruu dï Atem Aruu. Score man ë këdït ë cɔl 2-1. Gɔl anɔŋ rou. Gɔl anɔŋ rou nyi cak ëtök. Lɔŋ aköl ë ca agut dïŋ acï na piny. Kana ye cuin cam yuir ka cï cam pande. Dukuren, nyin wok Makuën Atɔŋ nia muɔth arëët wan maath, aye kliɛny cä le yarëët baba. Yurë tɔ̈ thïn man akëny dït tënë man yïn Makuën Atɔŋ akëny dït ajam ku luel acï la paande kan kën muɔny cak cɛl nɔm piny ëköölë. Bï ke ŋa ka bï ŋa wac ëthok wan ye, ku akëny dït akën nyuc. Ŋot ke kaac man ë ke dït atïŋ cï yuɛl piny man. Yuɛl man raan thii yal puɔ̈r arëët man raan thii raan piny kït cï man löŋ akɔ̈r raan ku aya dek ë ŋö ya raan puɔ̈l. Kën a kaac ya ku cï cak ë piɔ̈ɔ̈r yak arëët bï rɔt wuɔ̈c. Cï cak ë naŋ tök ku gɔl ë naŋ rou ënë man thiɔ̈k ënë. Raan cï cï cak guai raan cɔl Jɔŋ Acum, ka cï guai tɔŋ gal. Akëny dït ke kë rɛ̈ɛ̈r piny we baai, cï piɔ̈u mai. Cï cak ke thiɛɛi ke cï nɔm mum ë kuöi. Wan man thiɔ̈k ënë we kɔc daai we dhiëët tënë. Anyi cak akër a loc ba piny cït man acï yɔl puɔ̈r man jël wet. Të puɔ̈r. Akëny dït ke mör ke jak kueny nïm bei acï raan cï guɔ yen en. En ke mör ke jak kueny nïm bei tɛ̈n medanic. Aŋa kueek ë riɛŋ tï. Akëny dït. Kuren Molandia, Yoko. Kërït Timo Yoko akɔt tök cï ke piɔ̈ɔ̈th deet bï daai yuir pan cuɛi keer, yuir pan gɔl kën pan Nyicak. Kën jal online min të wën aŋot cï man thiɔ̈k kënë. Shukran du yïn këdït ë cɔl Timo Yoko. Ca leec arëët baba. Kën ka cɔl true fan kënë. Bɛ̈nydït akääc medan yic man wɔ tïŋ raan cï cak ku bɛ̈n wën. Bɛ̈nydït acï nhial ja tuŋ medan yic man raan cï cak atïŋ buk bɛ̈n yen man thiɔ̈k wɔ tɔ̈ wën këdït acɔl Ajël Mony Bor Nhial Döŋ buk ke tɔ̈ kënë wek man thiɔ̈k kënë. Kënydït. Wok arëët. Ë piny döŋ many ɣöp. Ë monydït acï buk bɛ̈n bɛ realistic, realistic tiaam arëët akuɔl abën ë piɔ̈u piny. Akënydït kë tɔ̈ piny ku nyï cak ajɔl ke tit. Monydït cï riɛl anyuɔɔth ë nyin arëët. Yɛn rac yɛn nɛk tiɛɛt. Dït ë jac. An abuɔth ë lɔŋ diɛŋ yen ke thok dït. Wo ke cïn ye lek ë buk thiai ku buk ater lek. Ë ya wan guit. Ayo, di ya nɔm ja diaŋ. Aluel gal lɔŋ ti nɔm ja diaŋ lɔŋ nyï cak. Anɔm diaŋ biaar ku lɔŋ diaŋ yen ke thok dït. Wo ke cïn ye lek ë buk thiai ku buk la. Kënydït. Wun da jɛ kɔɔr wut anɔŋ tɔ̈ piny, ya cï gäär waragɛ, aya pandan paap. Nyin nyuur ke ya wan guit, wul da juɔk abï ram. Lɔŋ di nɔm ya diaŋ, ye da de nɔm ya nɛk tiɛɛl bɔri. Anɔm diaŋ pial lɔŋ diaŋ yen ke thok dït. Aye ke cïn ye lek ke buk thiai ke buk lɔ tëde leŋda. Ariöŋ ba lääk kën këdï ye cɔl Akënydït. Wai live ye cɔl Pariak Makam. Wala ya abï dɔm nɔm. Wun acä kɔɔr wun anɔŋ tɔ̈. Wun lɔ ye gäär waragɛ gɔ̈k pandan paap. Lɔ yen nyin nyɔɔk cɔk wun däp. Aluel awun gɔl yen nyin nyɔɔk cɔk wun däp. Riŋ Malak ke Akënydït. Ke diɛl nyin thïn. Riŋ Malak ayök en Akënydït. Acie kë ber bɛ muɔny ku acie kë ber bɛ gɔ̈k. Ee kë kääc. Dɔ̈k kör bï daai looi piny athök nyin. Jɔn dït ë wä bï rɛɛmda. Riŋ Malak Akënydït. Wɔ tɔ̈ tiɛpic, ke yen këde duɔ̈r cuɔl ëmath. He scored 2-1 in favor of Gol community. Ariŋ Malak kën Akënydït. Kën Akënydït pan Gol, ku Ariŋ Malak pan Nyicak. Aluel referee, there is a lot of very bad today. Bola Chol is not there. Bola Chol atɔ̈ këdït ye cɔl Cattle Camp. Atɔ̈ wut këdït ye cɔl Kuruki. Cï bï dhil yïr man ë cip. Kënydït abï raan monydït arëët, ku Ariŋ Malak abï raan raan thïn. Kënydït aɣök arëët. Kënydït ka riëk. Aca riëk acï wath guɔ̈p arëët, aye. Ŋic aŋic, aŋic tiëŋ dhiëth. Ageu. Kënydït acie monydït gääu, ka ye ke looi acie gääu. Nya rɔt, ë tɔ̈ kamera nyin. Aca riëk thɔ̈r. Aca riëk acï thɔ̈r. Go ya cïth piu yic. Kɔc daai wedhie. Ariŋ Malak ë jat dhuk pan awal luɔl ŋat yic jat bɛ la kën nɔm tïŋ. Jat bɛ la dhuk. Abun wä cɔl raan bɛ̈n. Këdï ye cɔl Akënydït. Acï lïth ka dï wek kuk aber ke luɔi. Piɛth anyak ye. Kɔc daai wedhie. Wok ye gut raan nɔŋ. Monydït mɔt gɔ̈ɔ̈rë. Na ka cï kɔɔr nɔŋ ma, rir nɔŋ ma kur ma cam. Ɣɛn rɔ̈m nɔŋ Jothep, alɔ ë puɔ̈r raan cä rou. Nya rɔt, bɛ̈ny. Bɛ̈ny, yïn tɔ̈ këde nyin. Këdï ca lɔ rɔm miɛt ëlä. Dhil adek. Akënydït ë mɛnh nyan ë thany ke Pariak, ku kë ye cɔl Ariŋ Malak mɛnh nyan Awan. Ajɔl ke door ë närken Batal. Riŋ Malak ë jäl abɛ̈n, mɔk ë thöŋ miöör ke nhïïm. Cie kë tɔ̈ në tɔ̈ kuric. Adhuthïn. Deŋ Malak Akeny. Akëren ka kum. Arïk ë lɔ, ca Akeny dït lo. Ca Akeny dït lo. Ca Akeny dït lo. Anyak röt. Ca Akeny dït lo. O, ca Akeny dït bɛ̈n bei. Raan mooi ëmën ye. Nyak röt. Wec kɔc. Akɔc. Akeny dït cï lɔ go bɛ̈n bei. Genesis Kuɔl ku Dual, you are 2-1 in favor of Gol. Gol is leading. Hey, kan awoi ne. Gol is leading. Gol is leading. Ye cɔl lir piɔ̈u thɔn, thɔn Bor ku Dual. Kulaŋ. Akulaŋ. Yɔŋ yï la rëër kut Deŋ Adï kɔɔr. Wala ya kɔɔr wedhie, kënë piŋ. Akɔɔr we kɔɔr wedhie. Na bï abuc dït dɔm ala we jër kë dɔm piɛɛl. Akɔɔr wala. Tëtë nɔ̈i. Dar ke wër Malɔu. Amlo mabunu wa charan ban. Yam yan lui man. Zena ci. Ye zen kere lui. Yin wo. Wela de. Wela kin to watch out of power. Ke chol ngo. Credit. Credit. Tiŋ MTN ë then kën ya apuɔ̈i a tiŋ MTN. Ka wam buɔl ler jɔk ku Dual. MTN. Ke Deŋ Mac ku Dual. Looi video share arëët. Këny dït acä tɛm tuc arëët acï lony. Ke cï lony tɛm. Arik ë rɔt dhɔ̈ɔ̈r, cuk kɔn tɛc cök kɔn nhial ku cï pur ke. Kɔn kɔɔr ka tɔ̈. Am cuɔ jäl am la bï. Am cuɔ jäl am la bï. Ba ja rëër, abï kɔ̈k ke we ja guɛ̈ɛ̈r kɔ̈k. Ba bï ba ɣɛn. Wek kɔc lui ka, cäkë jäl kuany. Dït ë cɔl Dec, Mabiliɔu, ë Deny thii. Mabiliɔu. Dït cɔl Dec. Mabiliɔu. Deny thii. Mabiliɔu. Deny thii we baai. Ɔŋö mabunu acaran. Dau. Aywa. Nyaŋ Jarum. Nyaŋ Jarum Dau. Eh? Ayen aba dau man. Raan cɔl ŋa raan yï ca? Ai cɔl Gen Maluɛth Gen. Gen Maluɛth. Ku na raan ë? Yï kuac Gen, Gen Maluɛth. Gen Maluɛth kënë yï kuac. Gen Maluɛth ke yï kuac. Yï kuac kën Gen Maluɛth. Gen Maluɛth ke kën mɔny cak. Yï kuac ka tï. Yï kuac thɔ̈r. Yï kuac thɔ̈r. Yï kuac ë geu thɔ̈r. Yï kuac thɔ̈r. Kuac ë geu thɔ̈r. Thɔ̈r arëët. Ye wai piɔ̈u piny. Wai piɔ̈u piny. Go away. Go. Kuac jɔk de war yɔ̈r arëët. Acɔl Giu. Daniel Agɔk ku Dual. Jacob Majöŋ Madɔk. Ee këdï cɔl Awan Luɔl ke ca läm ŋadï jɔr. Ke ca läm Akɔl Agɔk jɔr. Dï cɔl Nyop. Nyop ku Dual. Ayïn Cuti yen ke ca läm Akɔl Agɔk jɔr. Wakë we tɔŋ adï nyinde. Jɔr Anyaai, bar lɛ. Tɔŋ këdë lɛ. Kuac kënë ke wala dhuk. Ye cɔl Dhïn Makuany Deŋ ku Dual. Kuac acï geu thɔ̈ɔ̈r. Geu lɔ. Ayï kuac raan cɔl Geu. Athär arëët. Ram arëët. Ila thär batal, batal, batal. Kek aa ram man thiɔ̈k. Kuac ke Geu. Aröt thiëc wëi thoŋ arëët. Palek Malual la jɔ kuc jɔŋ Juba ka tiaŋ ŋin. Thär arëët. Bï thär arëët. Wek bï röt ciɛɛr arëët. Kuac ye thɔ̈r kuat acïn raan diɔlic. Kuac ye thɔ̈r kuat acïn raan diɔlic. Aröt thiëc wïïr arëët akër puɔl. Ee 1 minute we paan Bor. Yï la kam ke döŋ ke ye cɔl 1 minute. Geu ke dï kuac. Döŋ 1 minute aba dhuk thïn. Jën Madït kën yï kuac. Akɔc. Jaŋ Kurdit yï ca muɔ̈th arëët. Akɔc ke yï. Geu kën yï kuac Akɔc. Ku kɔc kɔn ku jɔl a Jaŋ Kurdit, we ca ke muɔ̈th arëët wɛ̈t. Malual kënë Palek abï bɛ̈n next. Gurɛn duai kɔn. Alɛm ke pan gɔl ka jɛ kɛl kui̱. Athär ke jɛ nyakɔ. Referee raan ë cɔl Geu mɔny Palek. Yen kër bär ye köölë. Këdï ye cɔl Alam Aliɛɛr ku Dual. Dau acï nyi cak bɛ̈i. Ye cɔl Bol Luol, Bol Luol Makuei David. Nɔŋ dï ye cɔl David Borthok. Ya muɔ̈th, my brother. Wek bï share arëët. Athäär ke jiɛny athäär. Ɣɔŋ athɔn apiɛl ë akuma, ɣɔr ke dhiau winy. Yïr adhiɛc ke 2-1 in favor of Gol. Gol anɔŋ 2 ku Nyicak anɔŋ 1. Jöŋ Agäu ke raan ye cɔl ŋa? Aliɛr, Aliɛr yen ye ŋa? Walid. Walid kën tääu. Walid awën Kolnyaŋdït. Mɔny Gol ëmën ajɔr. Walid awën Kolnyaŋdït. Cï ka luel an ka yuɛ̈r man acïn raanda. Jaŋ Kuir dït acie yï kuany Mundari, yï kuany pan Gol. Yï kuany Mundari akoor arëët, yï kuany pan Gol ë raan bɛ̈n dït. Ë riɛɛr ka yï gɛ̈r cɔl raan thiin jɔt rɔt ke raan ja cɔl dït ëmën riɛɛr ke nɔm tueŋ. Go lueel an ka yï Gol yï kuany riɛɛr de riɛɛr. Go ɣän nɔm yar ya dor manya. Baba. Dau ke bɛ̈i këdï cɔl Nyicak. Nyaŋ Jarwoŋ. Gol abï raan tï. Ya ŋa, ya pën? Ya ŋa? Ë Biöör, cɔl Biöör ŋa bia? Agɔp, ye Biöör ŋa kënë bia? Biöör Mamer kënë Dau. Dau. Dau ke Biöör Mamer. Biöör Mamer ka juɔt ke Dau. Biöör Mamer ka juɔt ke Dau. Biöör Mamer ë mɔny Gol. You are highly welcome. Wherever you are, you are highly welcome. Ka jam an tiɔp në kam da wan. Gol man ke Nyicak. 2-1. Gol man 2. Jacob Chol Malual Jɔk Dual. Cï teŋ iPhone ë jam kën abï a draw, wɛ̈ɛ̈r abun tïŋ yïn cï teŋ iPhone. Biöör Mamer kënë dï cɔl Dau. Cɔl Dan ŋadï? Dan Mabiöör. Dan Mabiöör kënë Biöör Mamer. Ɣɔŋ ma thɔn apiɛl ë yakuma, ɣɔr ke dhia wuny ma. Rat cïn Gol ke jɔ piny ke. Dual dual in Michael James, dual du welcome. Ai Dau ka la piny man tiɔp në kën raan cɔl. Ala tiak cɔl ni. Biöör Mamer. Daniel Ogok Dual. Biöör Mamer kën Dau ala tiak. Ye cɔl Tabol Akeny Magɔk. Magɔk ai, Magɔk ai tök. Ala tiak. Ka kac kamera du nyin man thiɔ̈k në. Ka ya yök ke ye clear kamera du. Yïr 2-1 in favor of Gol. Tɔ ya kï miɛr piɔ̈u. What about Madina Nai, Madina Nai buk piŋ ama. Thar. Yïr ke Dau. Yïr ke Dau athär batal. Arö thii dït. Dina na abu tïŋ amath, na bï bɛ̈n bei ka bu tïŋ amath raan tɔ̈ tɛ̈n. Shukran du Ajaŋ Kuer, luel it is clear. Aye clear tɛ̈n, kë jɔk gɔ̈r ke clear. Yurë lɔ dau thar. Ë dau lo. Dau lo. Raan moc ë Manir. Kärɛc ke dau. Kärɛc ke dau. Kärɛc ke dau. Oh, dau guai. Dau guai. Yur mam ë dau guai, gɔl ëbën. Gɔl ëbën. Gɔl ëbën, Yurë 3-1. Yurë 3-1. 3-1. Hä? Gɔl ë lemun. Ë kë la ŋuɛny. Ë J1. Yurë 3-1. Aŋoŋ daai ë mec thar lɔ atɔ̈ thar kït. Ayen apuɔth. 3-1. Manyim ji, ëbën manyim ji. Manyim ji. Manyim ji raan jɔt rɔt ëbën. Manyim ji ka bɔ̈ manyim ji. Lon Thɔn, Parany Ateny. Lon Thɔn, Lon Thɔn. Yurë 3-1 in favor of Gɔl. Gɔl ajɔny caŋ na piny. Lon Thɔn. Lon Thɔn. Lon Thɔn. Lon Thɔn. Gɔl ë bul dɔm arëët. Ke Thɔn ë bol, ye gal ye dolar. Wun cï gal ye dolar, aluak ye gal ye dolar, dolar ë 65. Kɔc 65 nyï cak ë 30. Pandan ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Wala, man baai wundan, ë Thɔn ë bol. Wun cï gal ye dolar. Wun cï ya dhïn ë. Gɔl ë bul dɔm arëët. Ë wun cï gal ye dolar, dolar 65. Awëroi pandan ë Kolnyaŋ ëbɛ̈n. Da. Ayen apuɔth. Wala. Abek raan, bek karak. Jälkï Madina Nai bei. Aywa. Arac. Ë lemun. Apuɔth. Gɔl abï randa. Gɔl abï randa wë ba Yurë 2-1 in favor of Gɔl, eh? Yurë ŋa? Yeŋ en ye ŋa kënë? Biöör Ateny Magaŋ. Ë Biöör Ateny Magaŋ ë mɛɛth ë tɔ̈ wut tï arëët. Ë tɔ̈ wut arëët acie kë nyic ka tɔ̈ në lueel kaackë. Biöör Ateny Magaŋ. Lon Kec. Lon Kec ke cï Gɔl bɛ̈ɛ̈i. Biöör Ateny Magaŋ. Biöör Ateny Magaŋ ë bɛ̈ɛ̈i. Këde rac, këde rac nyï cak cin. Këde nyï cak wuɔ̈r nyin. Ye raan nyï cak cɔl ŋa? Raan nyï cak yen ye ŋa? Raan nyï cak cɔl ŋa? Ë Guët. Guët kënë Biöör Atëny Magaŋ. Ee guët ë muɔny cäŋ ke cieŋ ke Makec ye dhar kënë. Guët ke Biöör Atëny. Biöör Atëny. Muɔny bɛ̈ɛ̈r muɔny ë Guët ke Biöör Atëny ka ja yom anë. Guët ke Biöör Atëny ka ja yom anë. Guët ke Biöör Atëny. Biöör Atëny ke nɔn thar ke piɛth. Guët. Guët ke Biöör Atëny. Guët ke Biöör Atëny raan daai. Biöör Atëny ŋɛn guët. Don't forget to follow my wrestling page. Nyin wok Makuën Atɔŋ. Guët ke Biöör Atëny. Live tɔŋ wek Mathiok ku wek tɔŋ raan cɔl Ajiël Mony Bor Nhial Deŋ Buk. Aye clear wek miɛt ke piɔ̈ɔ̈th ku jak daai. Para rek di cɔl Paria. Lënh kec. Aye clear wek miɛt ke piɔ̈ɔ̈th ku jak daai. Biöör Atëny Magaŋ. Content nyin tɔ̈ ke ye kë loi rɔt man thiɔ̈k kënë. Biöör Atëny ŋɛn këdït ye cɔl guët. Guët ke cieŋ kuel Makec. Ku Biöör ke kuany kɔc cök. Ke jam ke döör tök. Ee raan nɔn raandun kɔr ba thiëc ke Dië cɔl cï tëŋ ai kun ku dual. Yes, 031. Alëŋ Parɛŋ Aliɛɛr, Alic Mac akën tïŋ ka yuɛ̈r yïn Alëŋ Parɛŋ. Biöör Atëny ŋɛn këdït ye cɔl guët. Biöör Atëny ke guët. Guën Madiŋ, kë lɔ thar kuën. Biöör Atëny ke guën Madiŋ. Athar arëët. Biöör Akac 3-1, gɔl 3, ku jɔl Anyic 1. Cï guët lo. Guët ë Biöör lo. Raan mooi Manir. Acï guët acï lo. Oh, cï guët guai. Guët ë Biöör guai. Guët ë Biöör guai. Guët ë Biöör guai. Guët ë Biöör guai. Ye cak ë bɛ̈n. Ye cak ë bɛ̈n, 3-2. Yurë ya 3-2. Yurë 3-2. 3-2, 3-2, dït cɔl Daniel Agɔu, 3-2. 3-2. Dït cɔl Jaŋdït Deŋ Jɔk ku Dual. Dït cɔl Lawrence Kabuye. Akɔl Agɔu cïn alɛm de dɔm, këdït cɔl Awan Luɔl la yïn cuti. Ku jäl piŋ alë lam be ke yur. Akɔp rɔt thiëëk. Tual. Kulaŋ yïn tik no. Kulaŋ yïn tik no. Eeŋa cï gal bɛ̈n? Wäldït Köl Nyaŋdït. Wäldït acï gɔl bɛ̈i. Ye muɔc kuɔc cï kɔc nyuɔɔth. Cï kɔc nyuɔɔth, kɔc wën ke dhïc ka ye ke jäl bɛ̈i ya, kɔc wën kan bɛ̈n ë kɔc ke dhïc. Kɔc. Wäldït. Am lo ma wunu wa charan ka. Anya ki. Wula nɔŋ di cɔl Ateta, Ateta MB ku Dual. Jaŋdït Deŋ Ajɔk. Hey, ye raan cï cak cɔl ŋa? Acɔl Ajuɔŋ ma nyin thiäŋ. Ajuɔŋ ma kɔc kën këdït cɔl Wäldït Köl Nyaŋ Wäldït. Jɔl a Wäldït wën Köl Nyaŋdït ke ka ram. Wäldït Köl Nyaŋ Wäldït. Am lo. wɔ wun, ake pär. Alɔ thïn. Alɔ thïn. Ala tiak ake diɛl nïm ala ku thiëëc ye wun Nyɔk Agany. Nɔn thar juan thith kɔ Juɔŋ Manyin thiäŋ ke cieŋ dhuk ke cieŋ juan thith. Juan Makec. Cɔl Juɔŋ a. Ajuɔŋ Makɔi, Juɔŋ Manyin thiäŋ. Juɔŋ Makɔi. Juɔŋ Manyin thiäŋ ke wäldït. Wäl Kolnyaŋ dït. Kek aa guɔ̈r man, aa röt thïn aŋurim. Yïr 3-2 in favor of Gol community. Yïr akäc 3-2. Cɔl Paria. Yïr akäc 3-2. Wäl ka Juɔŋ Makɔi. Juɔŋ Manyin thiäŋ. Kek aa röt ja yom anï. Wäl Kolnyaŋ raan cɔl Juɔŋ Manyin thiäŋ. Adhoŋ ecin. Gäräŋ Madiŋ mony baai malɔn thïn jɔt rɔt, ku malɔn thïn jɔt rɔt ë raan guai nɛn ke yïk cɔl baai man thiɔ̈k në ke raan jam ke yïn guɔ lëk alan ba wɔ yïn cak ke alan riɛɛr. Ku nyin ë man thiɔ̈k në Ajuɔŋ Manyin thiäŋ ke yuɛ̈r ke Walit. Yïn ka wɔ nyin geu. Yïn ka paan Bor nyin. Malöŋ Akɔl Agudï ke guɛc yï raan daai. Walit ka Juɔŋ Makɔi. Yï Walit kën Ajuɔŋ Manyin thiäŋ ka jël yï man thiɔ̈k në. Yï Wal Kolnyaŋ dït kën Ajuɔŋ Manyin thiäŋ. Na cï dik yï nyin kïn miɛt piɔ̈u ku cɔc anyiɛɛi. Juɔŋ raan cɔl Walit apiɛr dut. Juɔŋ ë Walit rom. Juɔŋ ë kë ya Wal acï rom. Walit ë rom ka jë tom deŋ ë cök. Ajë tom deŋ ë cök ku cïn acï be dɔm. Cïn akë tɔ̈ ajë bɛ thel. Ber thel thok. Bɛ put bei, Walit ë tuŋ la tääu thok. Bï ye cɔl Wal Kolnyaŋ dït ë tuŋ la tääu thok. Ë tuŋ la tääu thok. Walit ë ca Juɔŋ thɔ̈r. Tuŋ la tääu thok. Röt thiik anɔŋ guur rim akek röt arëët. Akɔ̈l ë ruɛɛr arëët. Röt thiik ayuɛ̈r, röt thiik apol. Dhiɛc ke rom kua rom. Dhiɛc ke rom kua rom. Clear, Malɛŋ cɔl Malɛŋ ca lec arëët. Ca lec arëët raandiɛ̈. Na ye clear ke gär ke piny tɛ̈n ëmääth. Ku ye looi ɣödï ya lan arëët. Wal Kolnyaŋ dït ke ke thel ke ke cï rom, acï Ajuɔŋ Manyin thiäŋ acï rom, acïn kök acï ke tɔ̈u. Ku aye lueel le jël bɛ bɛ̈n ke bï dɔm. Walit akɔp rapport bei, pur abei, rapport bei. Akɔc. Arot tiɛŋ wek kɔc daai wedhie. Walit ë kɔc kën Ajuɔŋ Makɔi. Ajuɔŋ Manyin thiäŋ. Kënë kɔc ya wek kɔc daai wedhie. Paan cuɛi kïr aŋot ke mit piɔ̈u arëët can këden de pol kɛp kën röt ë cuɛi kïr buma rɔt de tök rït. Acie kë nɔŋ ŋic buma de pe cuɛi kïr buma ka pol rɔt de tök rït ke yur dɔ̈ɔ̈r. Paan cuɛi kïr ka pol rɔt de tök rït. Këdï ye cɔl Awandït. Lo ma buno. Diktor Awandït. Këdï ye cɔl Diktor Awandït. Ya Awandït. Kueŋdït. Aiwa. Wo, Manyaŋ James Anyaŋ ku Dual. Am lo ma wuno, charan ba. Jolo. Ana nyabi. Oh my God. Ee yur dɔ̈ɔ̈r we paan Bor can ë këdït ë cɔl cuɛi pïïr ka ber yic paar rɔt de ye tök rït. Ë cuɛi pïïr ka ber rɔm buma de ye tök rït, en ka ber yic paar acie kë nɔŋ ë raan de pei. Riar Bor. Yï cɔl ma Riar Bor. Riar Bor. Riar Bor. Riar Bor. Riar Bor. Oh, Major Bul Mɔk Tim. Yen ke ye cɔl amana yï kɔc aa pan kënë, bï kɔc lɛ̈k cïn ku wääc ku bï kɔc jam röt piɛth arëët, we cak lec arëët ke ca looi. Mɔk tueŋ waya, na ye raan de daai tën ke Yura dhiɛc ke 2-3 in favor of Gol community. Ai clear ke thank you, ku dït cɔl Daniel Agɔu. Am lo ma wun wa charan. Cholo. Yana nya ki era dwon. Am ku ye gurra nong. Gurra nong adi. Akɔn Baai. Jɔlɔ, Ananya, Abuɔun, Daŋ ye gut raan nɔŋ. Ai raan ke bɛ̈n man thiɔ̈k cït kuany dhiu senior, ke yut akäc 2-3. Paan gɔl anɔn 3 ku paan nyic cak anɔn 2. En gätë cï wïl lɔ thïn kënë. Raan ë cɔl Majöŋ Agäu ke raan ë cɔl Jɔŋ Acum acï guai, Jɔŋ Acum ë mony gɔl. Yaŋ ye lueel ëmënë. Hä? Löŋ Akɔl ë raan cɔl Agudiŋ acï guai. Löŋ Akɔl ë mony gɔl. Cak muɔɔr röm ë cuai këër ëbɛ̈n. Oh, maläŋ. Yɔŋ ruk mɛn ë mëëdan ë. Ai, ŋa cï nyi cak bɛ̈i? Wït abël palic man kɔc bï liep piny wek kɔc daai wedhie. Mony cak cɔl ŋa? Jöŋ Yɔm. Ŋac bɛ̈ bei. Eh? Ŋac bɛ̈ bei. Jöŋ Yɔm. Biöör Magɔŋ Deŋ ke Majöŋ Yɔm. Biöör Magɔŋ ke bɛ̈ bei man thiɔ̈k nu. Kër Majöŋ Yɔm. Biöör Magɔŋ kër Majöŋ Yɔm. Biöör Magɔŋ kër Majöŋ Yɔm ka guɔ̈r nyin ë man thiɔ̈k nu, ku na piɛth bï nyin ke lɛɛr ya de. Biöör Magɔŋ Majöŋ Yɔm. Guɔ yï kɔt de ben. Na nɔŋ kë wac ke ba ŋot ke lɛ̈k yïn ya de. Acï jäl a clear ke jak lueel. Ye cɔl Jacob Ajaŋ Lual, welcome my brother. Jacob Col Malual Jɔk. Biöör Magɔŋ kën Majöŋ Yɔm. Jöŋ Yɔm raan kuërku, kɔp raan lo. Jöŋ Yɔm kɔp raan lo. Biöör Magɔŋ loi. Ida thar lɔ raan liel. Biöör Magɔŋ loi ka. Mony gɔl ë mony cak jɔr. Mony gɔl mony. Ajäl, ajäl wa. Raan guai. Gɔl ë bɛ bɛ̈n. Yurë 4. Yurë ya 4-2. Ya 4-2 ë kɔc daai wedhie. 4-2 gɔl ë ba bɛ̈n. Ku dɛ nyi ca wuɔ̈ɔ̈rku we ba. Yurë ya 4-2. Ku dɛ ca jɔŋ wei wuɔ̈ɔ̈rku. Yï cak lɔ ke dɔŋ wei we kɔc daai. Ku dɛ lɔ ke cor nyin. Ku dɛ tuɔŋ nyaŋ ke ye tuɔŋ agany cï wuɔ̈ɔ̈rku. Këda kuom töŋ, këda kuom töŋ. Këda kuom töŋ we kɔc daai. Gɔl alueel yen ye lemun. Alueel gɔl wɔ ka ye lemun ba yen. Këda kuom töŋ we kɔc daai. Thank you, Manyaŋ Jemith Anyaŋ, këdït ë cɔl Akɔl Agɔɔk muɔ̈th ëmɛn. Yurë ya 4-2, 4-2, 4-2. Töŋ we kɔc daai, yurë ya 4-2, pan gɔl ka nɔŋ miɛt piɔ̈u man thiɔ̈k, ku nyi cak man ka jɔ kur bï kam ba ka kɔr bï ja looi. Yurë 4-2 wedhie we kɔc daai wedhie. Gɔl 4 nyi cak 2, yen këdï kɛc yur thïn kënë we kɔc daai wedhie, ku ajuɛɛr akac mande, ku akuma akac nyinde yic, ku mëduk ayuir akac nyin kënë. Ku yurë juëër arëët. Ku raan ëbɛ̈n ya Padai atɔ̈ lany ku aluel ë yurë acuk. Aye very clear ke, thank you, my brother. Yurë ŋö cak kër we kɔc daai wedhie, we tɔ̈ ke Yurë 4-2 in favor of Gol community. Yen ke raan tɔ̈ kën we mi akööl këdït ë cɔl nyin woŋ pec. Yen ka lui wɔɔk na nhiar pec kënë ke luɔi share to your friends. Këriëëc bɛ̈n wei bɛ̈n agokï ya tïŋ yadë. Aguɔk mat yadë, aguɔk ya lui communicate piny tuk duɔ̈n kɔ̈k ke piny nhiar gare. Don't forget to follow the page later. Luɔi kë kënë, luɔi kë share, ku kënë cɔl nyin woŋ pec, ka kun atɔ̈. Ɣɔm lom abun wa caran. Wɔ man thiɔ̈k në pec wrestling, ku jɔl akɔ̈k bï kɔ̈k luɔi ke pan Bor. Pan gɔl ë guɔ bɛ lony, pan gɔl ë lony amor gɔɔrë. Yeŋa? Yen ke thɔn Bol Akumaria. Ye cɔl Jiëc Aliɛɛr ku Duaar. Thɔn ye cɔl Jaŋ Athɔɔc, Jaŋ Aɣɔc Kuny. Ɣɔc Kuny Kuany. Ɣɔc Kuny Kuany. Gɔl a raan dɛ̈ bɛ̈i, ye ŋa kë cï gɔl bɛ̈i? Bar, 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 ye ŋa kënë? Ë cɔl ŋa? Kur Ajïth. Kur Ajïth. Ye muɔny cak cɔl ŋa? Kur Ajïth. Ye muɔny cak cɔl ŋa? Riääk kën Kur Ajïth. Ajäl ke röt nyaai. Ajäl ke cɔl Akuëi Yaŋ nɔm yur de raan duɔ̈n. Cɔl Kur. Akë raan Yaŋ cɔl kɔc röör. Kur Ajïth kënë. Kur Ajïth wär Riääk. Ha? Kur Ajïth ke Riäŋ Acɔk. Telephone akɔɔr bï thou ë baai, wek acïn power bank. Kur Ajïth ke Riääk. Athär arëët. Riäŋ Acɔk. Agɔp. Gɔp. Riäŋ Acɔk ë Kur. Telephone adöŋ 5%, ajal kuc. Power bank acan mar Madiŋ. Kur ke Riääk. Kur ke raan cɔl Riääk wek kɔc daai. Kur ë muɔny Gɔl ku Riääk ë muɔny Cak. Nyɔŋ pan cï ku duar. Athär arëët. Ë Kur ke Riääk. Kur ke Riääk. Yï jɔl Gɔl naŋ 4, ku jɔl a yï Cak naŋ 2. Kur ke Riääk. Kilo. Kur ke Riääk. Anyarɔt. Riääk kënë Kur. Jal ke dɔm. Akɔc. Akɔc, Riääk. Ya draw ko yï Kur Riääk. Agɔp ë. Gɔp. Gɔp. Can këdiɛ̈ thiëk rɔt muɔny bï power bank da. Yïn adhiɛc ke 4. 4-2. Wek mi kueth wek puɔl yïn. Ŋö de nyuc ka cök de? Eŋa? Mɔny Gɔl. Aye ŋa ke ŋa? Ye ŋa kën ŋa? Ye raan nyï cak cɔl ŋa? Mɔny gɔl ye ŋa? Mɔny gɔl ye cɔl ŋa? Aye ŋa ke ŋa? Ye ŋa ke ŋa? Deŋ Lual. Mɔny gɔl ye cɔl ŋa? Deŋ Lual. Ye mɔny, ë? Jɔŋ Arɛm ke Deŋ Lual. Deŋ Lual. Jɔŋ Arɛm ke Deŋ Lual. Deŋ Lual ke Jɔŋ Arɛm. Cï ŋan. Ë ya 4-3. Ya 4-3. Yï cak ë naŋ diäk. Aluel ayuïr athök. Yuïr aja thök, yuïr athök, 4-3 in favor of Gol. Kɔc kɔ̈k yuɛ̈r guɛl ë Bol Jɔl cï guɛl abɛ̈i. Ayuïr Gol ë thök kënë Nyicak. Yuïr ë thök.